Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·alsalde Budbar sal ong·a, tarikde 29 March 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingbri mangmang koborrangko ra·baha, an·ching ia koborrangko mingsa mingsa dake, ta·rake niangna. Skanggipa koborrang ong·a, ian VPP party-ni MLA roster system-ko jegalenganina GSU matnangatska. Mongoba salni bako GSU Jiku Balgra N Marakni dakdilanichi VPP party-ni MLA aro leader Ardent Basio Moikni roster system-ko jegalenganina matnangataha aro ian High Court-ni ra·chakgimin mingsa niamsa ong·a inenba aganataha. VPP-ni dilgipa ia issue-ni bidingo jegale aganahachim. Uni agananiko jegalatskaenba maini a·selsa biara roster system-ni bidingo manderangna ong·gija dake agane on·skaenga aro indake agane on·e maiko man·gen ine ka·dongenga. Maina ia system namen rongtalgipa ong·a. Maming jajrengani, kenchakani, darangnaba mikkang niteani dongja apsan ong·anikosa on·gipa system ong·achim. Uni indake da·o roster system-ko chadrapara ong·gija dake kamrangko on·na miksongani dongama? Tangkani palo kam ingiparangko dakna miksonganirang dongama? Aro jat basee kam ka·na miksonganirang dongama? Ma A·chik jatko onchepe ra·na miksongengama? Inenba sing·toangaha. Apsan daken iani bidingo A·chik dolrangba VPP leader-ko me·su salni bako matnangatahachim inenba koborrango knana gita man·a. Da·o minggipin koborko niangskana. Gaming Act-ko ra·galpilna Assembly-o bill pass ka·a. Meghalaya a·doko songdongenggipa manderangni jegalenggipa Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021-ko ra·galpilna gita Mongobar salo Meghalaya Regulation of Gaming Repeal Bill 2023-ko Meghalaya Legislative Assembly-o pass ka·angaha. Ia Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021-ko 2021 bilsini March 26 tariko dingtangmancha uiatanichi Meghalaya Legislative Assembly-o pass ka·ahachim. Indiba dingtang dingtang dolrang baksana a·doko songdongenggipa manderangni jegalanirangko man·ahani gimin ia Act ba niamko ra·galpilna gita a·dok sorkari dingtangmancha bill-ko ra·bae Assembly-ni budget session-o pass ka·angaha inenba koborrango parakataha. Da·o minggipin koborko niangskana. MCCL-na 2006 bilsionin 350 crore-ni tangka paisarangko invest ka·enga. Meghalaya Assembly-oni ian bon·kamgipa ian budget session-ni salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma aro Deputy Chief Minister Sniawbhalang Dhar Mawlong Cherra Cement Limited, MCCL baksa sorkarini adita financial struggle ka·anirangko parakangaha. 2006 bilsionin sorkari 350 crore-ni tangka paisarangko ua company-o invest ka·angaha. Uandake bilsi bongani gisepo 100 crore ong·na am·pile invest ka·angaha. Indake ong·genchim ong·oba uoniko on·titikosan man·pilskaengachim man·pilaniode inenba aganangaha. Uandake minggipin koborko niangskana. Mikka kimpretani a·doko ong·na sienga. Weather report-ni gita parakatani gitade, da·alsalni bako North East-ni dingtang dingtang a·dokrango mikka waani, balwa rakani, mikka riprapani, mikka kimpretanirang ong·angkugen inenba parakangaha. Ia a·dokrangara mongsongbate Assamo, Meghalayao, Nagalando, Manipur, Mizoram aro Tripura a·dokrango ong·angna gita sienga inenba koborrango parakataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.